lub 6 hli ntuj hnub tim 4 2019, sawv ntxuv 7 moos peb los sawv kev mus rau Ntsaag Los Angeles hab yuav sawv kev mus rau tim Thaib teb lawm. Peb mus Kansas City mus rau LA yog peb mus Delta Airlines, ces peb mus txug Ntsaag LA ces peb ho hloov mus rau Nyij Pooj lub Japan Airlines ya mus rau tim Nyij Pooj, ces peb rov qaab mus nce Nyij Pooj lub dlua mus rau tim Thaib teb. Zag peb mus peb tsib leeg, kuv Laj Tswb, Nkauj Nub Nam, Ntsaag Ab, Nkauj Nub hab Ntsuab, tag nrho peb tsib leeg. Ntawm no yog kuv sawv kev Bangkok mus rau Vias Cas, teb chaws Los Tsuas. Mej pum qhov ntawd yog nyob huv Koom Thej na, tab tom yuav sawv yaa rau saum ntuj. Tam sim no tab tom ntab plawg lawm, kuv yaa nyuj hoom Thaib, kws muaj lub npe tas Thai Smile, nyob rau huv yog saib ntsoov rau huv Koom Thej no, lossis Amelikas hu tas Bangkok. Yaa nto ntuj plawg lawm, saib rov rau sab qaab teb ntsaag hav txwv los nyob rau saum nyuj hoom cov ntxhais hluas kws xwj zaub xwj mov rau peb noj. Peb yaa ib xuab moos ces tsaws rau tim Vias Cas lawm, nyob rau saum puab faib me ntsis zaub mov tawg plig plig, mej saib huv ces yog lub tshav nyuj hoom Vias Cas lawm na, Pas Tais, Li Naj Ngwb. Tab tom nqes yuav los tsaws rau huv Pas Tais Airport. Twb lug txug rau huv tshav nyuj hoom Pas Tais lawm, tab tom tig rov qaab mus saib lub nyuj hoom kws peb caij. Nuav yog Txooj Maiv, Suav Ntxawg hab tug miv ntxhais hab puab coj lub tsheb kws yog Yeej Hawj lub tsheb tuaj tog kuv nyob ntawm tshav nyuj hoom. Tam sim no peb tab tom tawm huv tshav nyuj hoom lug rau tom Vias Cas na, txuj kev no yog kev xya, 13, kws ncaj nraim mus rau peg khu no yog txuj no na, txuj luj. Thaj tsam li 11 moos ntawd peb lug txug ntawm ib lub khw, ces peb lug noj mov ib taig thaj tsam li kws 30 tawm phaav kiv. Peb noj mov taag ces peb sawv kev mus ntawm kev 13 moos, yog peb yuav lem mus saib Suav qhov chaw kws puab tab tom tsim tsaa txuj kev cav hlau kws dlha mus rau peg Vaj Vees hab yuav dhau mus rau peg Suav teb ub. Tsheb cav hlau no yuav pib huv Vias Cas mus rau Vaj Vees, Luam Phaj Npas, Ub Doos Xais, Luam Nab Thas, moog kom txug ncua rau peg Suav teb Koom Meej. Txuj kev load train no puab npav has tas thaum kws ua tau lawm ces qhov kws dlha ceev yuav dlha txug 99 mais rua 124 mais tuaj ib xuab moos, lossis yog 160 kilomev mus rua 200 kilomev tuaj ib xuab moos. Ntawm Vias Cas rua peg Koom Meej Suav teb ntawd yog 635 mais lossis 1022 kilomev. Dlha ntawm Vias Cas ho mus kom ti rua peg Koom Meej yuav thaj tsam li kws 9 rua 10 xuab moos es mus txug. Tam sim no koj dlha tsheb ntawm Vias Cas rua peg Vaj Vees twb yog thaj tsam li kws 3 xuab moos hab 30 nas this. Yog thaum kws puab tav puab lub kev load train no lawm, koj caij lub load train no dlha 120 mais tuaj ib xuab moos, qhov ntawd mus rua peg Vaj Vees yuav txav lawm ib ntsab nkaus thaj tsam li kws 1 xuab moos 10 tawm nas this xwb ces twb txug lawm. Ces koj dhla Vias Cas ntsuav Luam Phab Npas, thiaj nyuam qhuav lawv kwv 3 xuab moos xwb ces txug lawm. Txug lawm tej qhov kws puab ua choj, ces puab ua ncej txhem, ncej mas luj hab ntau kawg nkaus li na. Puab siv xi mas ntau tshaj plawg li. Mej pum qhov ntawd yog ib tug nqaj hlau kws puab yuav nplaug cov choj no mus rau saum cov ncej. Ntawm nuav puab ua cov ncej mas tsis tshua sab heev, tab sis txug tej qhov chaw puab ua mus sab kawg li. Mus ze zuj zus rau pem txuj kev tsheb lawm ces puab ua sab zuj zus, yuav hla los rau saum txuj kev lawm. Kuv tsuas coj peb lug saib txuj kev lawv train txug li no xwb. Peb tab tom moog no yog moog rau ntawm lav 52 lawm. Tam sim no tsuas li kws tsib rau xyoo tag lug kws kuv tuaj puv lav 52 vam meej hab zoo dlua lawm. Yav thaum u kuv lug ob peb zag mas ntawm tej ntug kev no muaj lub puab tsev zoo hab, tab sis cov tsev xas kas xim kuj ntau, no cov tsev xas kas xim tsawg lawm, cov tsev ntsuab no ntau dlua lawm. Peb tab tom nkag los mus rau ntawm 52, vam meej tshaj thaum tsib rau xyoo kuv lug hab lawm. Tam sim no peb tab tom lem sab xis nkag, maj mam nkag mus rau tom tab laj lav 52. Yav tag lug kuv lug mas lub tab laj ntawm no mas yog puab tsuas yog vuv ntaub, tab sis kauv kaus nthuav kaus xwb. Tam sim no cov kaus los kuj tseem muaj hab, tab sis cov kws vuv tsuv kuj muaj ntau dlua lawm. Peb lug ncig ua si ntawm tab laj no yuav me ntsis khoom tau coj mus siv pem tsev. Peb tab tom yuav yuav tus nam ntxawm no cov ntsuag xyoob qeeg, nws tuaj lub teb chaws twg tuaj, lub zog twg tuaj? Tuaj Moos Pheej. Tag nrho cov ko pes tsawg lus? Mam muab kiv os. Puab muag tsis dluaj hab. Dlib, dlib mos kawg na. Cog dlib ntxuv cas dlib tam sim twb txi lawm. Txi lawm os. Peb txug ntawm Suav ntxawg tsev lawm. Txug ntawm tij laug Suav ntxawg tsev na. Ces muaj ob lub nyuag tsheb zoo sab ntau kws tseem muaj txuj sa lub zug kws rov qab tuaj pum cov tsev hab, nws yog puab cov nqaj los qhaub dluag no ces yog lawv tsev dlej. Ces sau tsuv tsev. Thaum u xyoo 2001 kuv lug ces yog lub tsev lub nuav xwb os, lub peg nuav xwb ne, tsis tau muaj lub ntsag nuav li os. Saib yog ib nyuag muag. Hello, yog Maiv Lam, zoo sab pum koj Maiv Lam. Pum pum koj nyob hauv Facebook thiab os. Ces Paj Kub tsis nyob nuav ne yog? Tus Paj Laub ne, nws ua ze no los? Ncig cov ub cov no thiab. Peb tsum ua Suav ntxawg, txiv Vam Loj ob nam txiv, Tswv Xab ob nam txiv, Ntsuj Pov ob nam txiv, puab thawj zag lug txug, saib Suav ntxawg ib plag. Kawg li no mog li xwb yus na, kawg tau tes. Ncauj ke twb yuav mus nkaag rua lub zog Pob Zeb Tsuv lawm, tuab nyuag plag no xwb ces peb twb txug tom lub zog Pob Zeb Tsuv los Txoos Maiv puab nyob na. Saib ntsoov tid yog lub roob Phwv Xev os. Ok, Txooj Maiv tog tsev. Koj yog leej twg? Npawg Fwm. Xeem dab tsi? Txooj Kaus. Tus tod ne? Txaj Nqaub tus tub, npe hu cas? Tus tod ne? Xeem Kaus. Tus tub. Nyob no hab. Tus koj ne? Tes xeeb ntxwv lawm yog? Tus ntsuag no yog Vauv Hawj hab Cuav tus hlub los yog, tus hlub los yog? Koj muaj, ces has koj npe rau no hab muaj pes tsawg tug me nyuam? Me nyuam tub, me nyuam tub me nyuam ntxhais? Me nyuam tub tag nrho. Ces tam sim no mej rau lauj kaub ne ua dab tsi? Yuav hlab npua dlej tshaub hlab npua yom. Vajtswv txoj lus nyob Filipis tshooj 4 nqe 4 tas nej cia li zoo sab rau qhov nws tub txug tus Tswv Yexus Khetos txoj sia lawm. Nqe 5 has tas, ua nqe 6 tas, mej yuav tsum muaj lub sab mog sab muas rau txhua tug. Mej xav yuav yam twg mej cia li thov, hab yam kws mej tau lawm mej tsis ntsoov Vajtswv tsawg, Vajtswv txoj lus has li ntawd. Mas hnub nuav zoo sab kws mej cov kwv tij txawm ib leeg lub sab ntuj los Vajtswv tseem zoo sab txoj pab rau cov lus sib ntsib. Saib mej ua tij ces kuv twb yog saib peb suav dlawg lawm hab yom. Yog tsis muaj meb ces peb twb tsis sib ntsib hab, muaj meb Vajtswv saib meb ces kuj saib peb yam zoo sab rau cov kwv tij sib ntsib hnub nuav. Vajtswv txoj lus txhua yam kev zoo sab, Vajtswv txoj lus nyob txuj kev zoo sab ntawm Vajtswv muaj pub rau peb mas luj tua li peb lub hwv peb twb tau, Vajtswv rau peb tus nyob sab twg los peb pab tub coj lub neej lub ntsug no, Vajtswv txhua tag kis los txhua lub sij hawm, Vajtswv lub tus dlej sab Vajtswv tshem tsum peb tuab neeg npaj teb ces yog lub sij hawm no peb lug thov Vajtswv ces Cawm Seej Tswv Yexus, peb ua koj tsaug tag kis sawv ntxov nuav, koj tseem pub pab rau peb cov nam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg cov txiv muaj peb nyob, peb tau txav tuaj peb nyob txoj maiv lub cev yog kev zoo sab. Ces saib ntsoov tid lub laj roob tid yog roob Phwv Xev na. Cov zog no yog ib lub zog Nplog ncauj ke kws yuav mus rau tom lub dam thib ob, kws yog Naj Nwj. Tab sis peb tsis mus tod na, peb mus saib txoj maiv taws teb nyob tom ib ntog ke. Hnub no yog hnub vas thib 7 thaum 6 moos 40 tawm sawv ntxuv, lub 6 hlis ntuj, hnub tim 7 xyoo 2019 na. Los txoj maiv ib tab tom taug kev, peb ob peb leeg peb tab tom taug kev mus rau tom los txoj maiv dlaim teb nyob hauv zos Pob Zeb Tsuv, mus saib cov laj cov teb, cov ntoo yas, cov zaub nyuj, hab yog cov qab. Tam sim no peb tab tom tuaj txug ncua rau ntawm los txoj maiv dlaim teb. Cov ntsuab ntsuab nyob tid yog ib co zaub nyuj na, puab cog dlaim laj tab sis xyoo no puab tsis ua lawm. Tus twg no, tus ntsag u yog, tus tshav tshav ntuj tej nkaus no yog. Koj yuav pes tsawg? 6 lab. Nim no yog moog lawm pes tsawg lawm? Tab sis koj ces koj twb tseem muag tsawg dlua thaum koj yuav ne? Thaum mas ntsug nam maum, ntsug nam maum, ntsug nam maum ces tam sim no ob tug ne, maum twb xyaa lawm ob tug me nyuam ntxiv hab. Ces kuv muab tso sab nrau lawm ces tseg nam phaw num pheej tawm moog tshauv maum sab nrau ces tseem tsis pawv, kuv muab kaw ni ces nam maum peb nam tub hauv kuv muab tso sab nrau lawm. Ces nam tam sim kuv yuav, ces ntsug nam me nyuam yog 6 lab hab, me nyuam tau muaj zaub. Mus saib koj cov zaub kuas ti nkaus, thib npais koj cov zaub no koj cog thaum twg lawm? Tseb noob xwb los? Ob xyoo no. Ho ntev mas tso tau noj. Nws yog tso ces yeej noj lawm hab kuv, cov kuv luj mus hlais pub. Tau noj ntau zog, tau noj tsav ntev zog. Qheg ces noj tag ntau heev. Puv li caag no? Puv pheej mus nyom phab no. Tab sis yuav noob los? Ua yus noob tsis tau. Yus ua laib hab. Ca yog tsis txhob hlais pub li ca nws lub luj sab ces lub xyaa hli yim hli hov ces nws tawg paaj ua noob tsis siav noob ces yus mam zaws cov noob ntawd coj lug cog dlua. Tag nrho ho rau tim qhov phab tsoob koj cov nco vaj tag nrho mas. Cov tas yuav txo pub pes tsawg tug? Yog thaum twg luj tuaj? Luj los koj thaum puab noj yuav tsum yog txhob ca txhawv hab, txhawv tsis qaab hab. Thaum twg mas txhawv? Lub caij twg? Ces tshuav ib hlis ntau no xwb lawm. Ces yog yus muab hlais tag li ces nws kuj tsis txhawv hab. Yog yus ca ntev no ces nws mam txhawv. Ces muab hlais pub hlais pub no ces nws pheej hlav tuaj ces tau pub hab yog na. Twm ne? Ob tug muab twm noj zaub luj luj ces ob tug muab ib txha muag ces tshuav ob nuv. Puab khe tej nyuag nyom no. Nyuj no ces nws ho noj zaub tsis tshua qeg ces ho tsis tshua ca. Nyuj mas kuv tsis hlub qhov tas tsis txhob pub to qhov twg li. Tiam sis yog nyuj to mas tsis tshua nyuj mas twm to. Twm tsis tshua, twm to tsis tshua, twm tsis tshua yaim koj tu zoo. Nyuj ces koj nkaug tshuaj ces riab loj. Koj cog thuv. Kuv lam cog ib tog vaj tog tsev. Kuv mus tom Vaj Npias, kuv mus tom kuv yuav tau ob tsob muaj ib tsob tuag. Tab sis cov thuv no nyob rau mej zaj no hlub zoo os. Nplog cog tom hlub hab ko na hlub tsis zoo li. Kuv thaj tsam no kuv pum ntsaag Him Thawj, ntsaag Him Thawj ntsaag Choj ntsaag yuav moog tom ub, kuv pum muaj ib tsob nplog cog tau ib tsob sab sab tom. Nyob tom Los Tsuas Maiv puab cov txiv tub, cov aav na, puab lub nyuag tsev teb, pub xaav kaj xim. Txawj ntsuag tab tom moog muab qhauv coj lug pub qab kom qab lug coob coob es kom kuv thaij. Ub, saib puab cov qab coob mas xyoo na. Lwm tus le hab lwm tus le nyob ua ke no. Kuv tso mas kuv ob nyuag ntxhais nyam saib muaj qab na. Tsis tau lug taag na yom, plha rau nyuag tej khaab haav taag na yom. Thaum mej pub ib nub no mej pub tsawg zag hab pub thaum twg? Puas taab, puas tau muaj ntseg pub? Ob tug pub lawm, ces ib chim rov qab tuaj pub dlua. Coob na, puas taag qhov ntau. Koob mas ntshav puab noj hab yom. Puj coj, no puj txaij no tiag le, coj cov me nyuam na. Nyob dleb xav nas no ces tsis tshua kis mob heev na. Lub xaam 5 xyoo taag no mej muaj qab coob dlua los ib yaam qub. Ces yeej coob tsis ntau, yeej muaj ntsis ib yaam yom. Txawj ntsuag, Txooj Maiv tug tub thib plaub yom, peb yom. Qhov tsaab yau koj na yom. Mej lug tim Thaib teb, mej lug tim muab noob rau mej. Thaum mej lug qab nws lub tom qab nuav mas moog yuav, lub zog Pub Thawj tom, tom Nab teb tod. Zoo no, cua nplawm lug. Ob peb hnub twg nyuag hlaav ko nyaj moog siv tau ua twg ko. Tab tsis yuav tsis tshum qhov lawm, cua nplawm thaum twg ces rov qab ntshua tau hov xwb. Yog luj txaus no tej nyaj tsis ntshua tab sis yog tseem miv no lug ntshua no. Koj txiv moog twg lawm? Kuv txiv moog ua hauj lwm nrog Suav ua. Xav tsis tau luaj heev, xuas tshuaj tua na. Tab sis nyaj tua no tsis tshua mej cov ntoo no ntaug as, nyaj tsis ua caag as, tua ntoo as. Yog luj ces tsis ua caag yom. Cog vaj, saib ntawm no twb yog lub twg li ne. Qhov no yog peb muab ua nyom thoob plawv ua tshav nyuj. Qhov no qhov tshab li. Qhov tshab kws mej pab nyaj li yuav na. Ua cas mej yuav txiv yeem xwb cas? Qhov paug. Tab sis mej luaj mej hlawv li cas tsis plhov cov tim tej hab yom? Fu lawv kev ho puas yog? Ces tuaj cov khaub fab yam no xwb mas puas yog? Ho xaj zoo, yog plo dlug xwb ces tsis zoo. Ces tam sim no plab tsis nyob rau huv cas? Mej cog tsis rau huv lawm? Tuaj tuaj ne yom. Cog nyom rau nyuj noj. Nyom zoo no, tseem tab tom tau pes tsawg hnub luag lawm cov, thaum kws mej, thaum txij thaum kws tseb kag no yog, cas yog mej tseb los yog mej ib nyuag nkaug nyuag nkaug rau huv. Ua li cog nplej yom, qhov tseb no tes nws tsis sib txig, tsis sib nyob qab yam no yom. Tseb ces thaum nag lug ces nag muab kuv moog rau kwj ha tag lawm, ces yog cog no ces tuav ca nyob aav. Puab qha quas zus los yog mej xam tawm los mej ua peb xam kej, puab cov noob hov mas puab ib xub no taj taj puab tseb ntau, tiam sis mas peb coj lug cog taj ntxhab no ces peb laib cog. Kuv kuv heev na yom. Ces txij nkaus hov nplees hlo roob hov txij nkaus nrog haav puas yog? Es lub nyuag tsev no ne, mej mam ua. Lub no mej siv pes tsawg nyaj xav ua tau lub nyuag tsev no? Dlaim pov nyuag ntxiv, cov ntoo, pov mej npawm hab. Yuav ces mas coj lug sib toj. Pais tau zog ces muab sib toj ntej. Nkaus tshav nkaus nag no. Zoo tuaj tej thaum yog tsis muaj num ntau ces tuaj vij vag ho ces lam cuag no. Cov ntsuag xyoob no tsis luj tsis zoo noj yom. Thaum ub peb nyob tim Tshoob Yag los yog tej tug pham ces peb noj lawm txom nyem tuaj na. Nyem plab lawm. Ua li no tseb ces tsis zoo dlob yom. Txiv, dab tsi Yij Ntsuab Pum cov thau peb moog saib pem ub hab koj cov no leej twg cov ntau dlua? Dlej lug tig lug ne, cov lug pem lug yom, koj yeej ua kwj pem ko na yom. Luj luj loj caag cov no na? Cov no ces luj xoom xuv ces luj taub teg. Mos laug loj ko xwb. Pab xiau, pab xiau. Tab sis no mas tseem me nyuam xwb na yom. Ces tsis pub ib tug mos laug tawm li zoo caag nkaum tag. Cov mos laug yog tsawg tsawg ces nws yog ntsig qus ces nws tsis tawm, muaj yog ntxhub no puv nkaus tag ces thaiv tag, thaiv tag ces nws muaj cov pas qhuab luaj yeej npab hab, tej zaum ntshav nco plog no. Nej puas tau muab tau ib tug noj? Peb tso, peb muab laib hab mas, peb tso tau ob lub ntub qhua peb tso, peb muab ua lub thau rau no ces peb thau hlo ntawd voog tag nrho ces khaws hab xwb. Ntxim lom zem kawg li ko na. Ua ib tug kev no lawm, tug kev no rov qab yom. Kom ntej. Ua cas mej cov pob kws no twb puv tag sav. Puv mas twb sav peb twb ntais peb hau noj hnub tsis ntub pov pob lug peb hau. Peb cog ntxuv cas? Cog ntxuv los? Cog ntxuv mas ywg dlej xwb os. Ywg dlej xwb ces. Ces tsis ywg ces cog ntxuv ces tsis hlub hab yom. Tsis tsau chiv qeeg os. Tsau chiv qeeg, chiv quav nyuj quav qab quav npua, tsau chiv tham ma xaj, tej hauv tau noj yog ua nuav tau nplog tseem tuaj, nplog ua yog cas mej cog nim zoo zoo na. Ua tsau chiv xwb, yog tsis tsau chiv yeej tsis tau noj li ne hab mos. Ntev, aav qub na yom. Hab cov no aav aav nplaum nplaum, nws tsis zoo hab. Ob zeg nyog tim no ne, mej laij ntawd. Ob zeg ntawd laij, zeg nuav ca khawb rau qhov nws fab fab hab nws muaj dlej muaj hav av ces nyuj tsheb moog tsis tau. Lawv tsheb moog tsis tau li ntawd lam peb mam khawb. Zeg ntawd los faab xyoo nuav faab tshaj xyoo nuav. Kav tais khawb zeg nuav hab khawb zeg tid. Cov qos tsuv los? Qos tsuv, qos dlej. Noj hab sav? Muab coj lug noj lub plawv ib noj na tiag. Hau coj ntses ntses noj yom. Tab sis tej thaum kheev noj yog yus muab noj ces tsis tau noj yom. Yav thaum peb nyob teb chaws yus txom txom nyem ces noj los. Kuv ncu cov phav tub yom. Coj mus hau tsau peeb nuas, tsau kua txob, tsau neeb xab iaub neeb pas rau ces qab haum. Zaub rau paus yom. Kuv tso xyoob ntawd yog Hmoob Phu Ntxhab Vam lug os. Ua tsob kws tseem ib yav qhuav saum tuaj tug nyuag ntsuag na. Kuv xyoo Ntshav Yaj pub lug ces kuv ntsug Ntshav Yaj peb moog dlob peb txiv tsav ntxawg Nas Yau Vuab. Koj coj lug ib nyuag paas luaj li teg xwb? Luaj li tug nyuag ntsuag no. Ces kuv twb cog tau ib tsob luj luj tom zog. Ces kuv tas coj tuaj cog no tau phua ncau paav nplej tej. Lub hlub no luaj cas, luaj cov tim tiaj hab? Cov luj luj no mas yog tsav thaum mog tseem tsawv no ces yeej zoo hab. Tsob no yog dab tsi? Cov no phav muab hau ces ntsw nab pas ntsw kua txob noj. Cov no los yog, ob tsob ntawd los puav leej yog. Ntxov nyam noj heev, ho nws noj noj, nws nyam noj kawg, qaab ab qaab ab. Muab hau kuas sav rau yom. Nkauj qab, nkauj qab. No pob luaj los, pob luaj ntsaum qab tsw yom. Muaj xav kab xim no ces kav ntev. Cov paj no yog, ib co nyuag paj poob no yog paj a na mais cas, coj ua tsis qab los? Txiv, ntoo paj kws nplog cog ua tog tso ncoo na. Poob no twb tuaj ua yub. Tso no tsis maj nau yom, tsis tau tsis txiv. Cov ko txiv cov na, txiv lwg zoov na. Txiv lwg zoov. Tseem miv tsis tau txiv yom. Cov no maj kiab. No wb yuav tau tes nplog cov aav no ib co. Nws kuj kheev hlub, hlub hauv luj. Tshuav ho ntev mam txi. Kab tau yog txi no ob xyoo los peb xyoo xyoo no txi hab os. Cov thoj maj nau ces cog tau peb tsob ntawd. Ces meb pw ko. Nyob tom nuav qee ntaub, meb ua noj yog chav twg no? Ua ntawm no yog. Pw ces pw nuav, ces wb tso tej nyuag xoo nplej lauj, tej nyuag nplej kub qab lauj. Khoob pom no. Kuj tsis no, tsis suv tsis no tham nras. Ces nyob no ces yeej tawm. Tsis kub npaum tom tsev yom? Tsis kub npaum, nyob no ces ub cov hlua no txhuv. Nuav hnub thib ob nyob Tsuj Huv Pob Zeb Tsuv, lub 6 hli ntuj vas thib 7, 10 moos 30 sawv ntxuv. Peb ua ib pluag zaub mov noj nuav ua kev sib tsoog zoo sib ntsib ntsej puas muag nyob rau lub zog Pob Zeb Tsuv no huv Laug Txooj Maiv tsev. Ua Vaajtswv tsaug peb tau sib ntsib ntsej puas muag, yog ib qho kws zoo sab kawg nkaus le. Nuav ntawm cov nam tsev nyob sab nraud no yog cov quas puj noj zaub noj mov, puab tub nyob sab tom nraud zoov no noj zaub noj mov na. Ces qha rau cov nam, cov tab ces peb yog txiv neej ces ntshu quas lawg huv le ces tsis tawm tuaj hab. Cov thaij pum mej no xwb ces zoo sab mas coj mus qha cov tim ua cas cov nam tsev tim Pob Zeb Tsuv puab sib koom tes puab noj nyob li cas. Pluag zaub pluag mov. Ces ib cov nqaj npua hau xyawj, ntsuag xyoob qeeg, ces qhav hab txhoov cov nqaj npua, xyaw cov nyuag txum laus ntsuab ntsuab, xyaw qhav. Ho cov nuav tsis yog cov ntev ntev na, toj qab. Ces cov hov yog txob phawv, li ntsuab, ces twb noj tsis li ntsuab los xyov yog Moob coj tuaj muag lauj. Nyaj Nplas tus ntxhais, rov qab has npe dua thiab. Ntxhi, Ntxhi Koob. Mej yuav tus ntxhais, ces koj cov me nyuam. Noj tas tas lawm. Mej lom zem heev, mej ua khub lom zem noj qaab. Puab nyob thav pem tom lub zoov ntsuab quas lawg. Has npe zoo no lawm. Txiv Tswv Choj. Txiv Tswv Choj. Kuv yog koj txiv Choj. Tswv Choj. Mej cov me nyuam ncaim peb lawm xwb ne, thaum kawg mus vauv ntxawg mej ob nyuag kwv tij ces me me nws no, thov koj lub zag kuv tsis pum koj, kuv tsis pum koj ces nws kuv txhaj le tsim tsis tau zoo koj lawm ces vauv nws xub loj kuv pum vauv, kuv nyuam kuv pum tag thov koj ces koj lub zag kuv tsis yog tsev los zoo sab ntau koj, tub koj rov koj peb cov ua nam ua txiv, peb puav leej noj qab nyob zoo puav leej laus na. Koj lus koj nyab lus sawv peb. Koj has rau kuv txhaj tsis noj qab npe, kuv zag tuaj txhaj tsis noj qab npe. Vauv li tsi? Vauv Ntxoov Leej. Vauv Ntxoov Leej, xeem dab tsi? Xeem Hmoob Vaj. Nyob no ntev lawm? Ib xyoo ntau lawm. Lug twg lug? Zoo sab txais tos mej. Txiv Vam Ntsuag. Txiv Vam Ntsuag txiv tau ua peb ua tag ua ke nyob tij laug Txoj Maiv tsev nuav, zoo sab ntau tau sib ntsib na. Moog lwm hnub rua rov qab npaj coj qhov puj me nyuam rov qab lug saib peb, lug saib lub teb lub chaw. Lwm hnub yog peb tuaj txug tid los ho tuaj nrhav peb hab, peb tuaj saib kwv saib tij tid tuaj nrhav peb hab. Ces thaum nws tas txiv Ntsuab Lis ob tug mus nyob ua ke tau ib xyoos ntau. Zoo sab, mej kuj sib paub tim lub teb. Thaum twg, thaum twg pum ncu ncu txiv Ntsuab Lis ces saib koj. Saib koj ces ncu ncu txiv Ntsuab Lis ces koj twb ncu txiv Ntsuab Lis ua phooj ywg ces. Puab nyob thav pem tom lub zoov ntsuab quas lawg. Has npe zoo no lawm. Txiv Tswv Choj. Txiv Tswv Choj. Kuv yog koj txiv Choj. Tswv Choj. Mej cov me nyuam ncaim peb lawm xwb ne, thaum kawg mus vauv ntxawg mej ob nyuag kwv tij ces me me nws no, thov koj lub zag kuv tsis pum koj, kuv tsis pum koj ces nws kuv txhaj le tsim tsis tau zoo koj lawm ces vauv nws xub loj kuv pum vauv, kuv nyuam kuv pum tag thov koj ces koj lub zag kuv tsis yog tsev los zoo sab ntau koj, tub koj rov koj peb cov ua nam ua txiv, peb puav leej noj qab nyob zoo puav leej laus na. Koj lus koj nyab lus sawv peb. Koj has rau kuv txhaj tsis noj qab npe, kuv zag tuaj txhaj tsis noj qab npe. Vauv li tsi? Vauv Ntxoov Leej, xeem dab tsi? Xeem Hmoob Vaj. Nyob no ntev lawm? Ib xyoo ntau lawm. Lug tsis lug? Zoo sab txais tos mej hab. Txiv Vam Ntsuag. Tij laug Txooj Maiv tsev nuav, zoo sab ntau tau sib ntsib na. Moog lwm hnub rua rov qab npaj coj qhov puj me nyuam rov qab lug saib peb, lug saib lub teb lub chaw. Lwm hnub yog peb tuaj txug tid los ho tuaj nrhav peb hab, peb tuaj saib kwv saib tij tid tuaj nrhav peb hab. Ces thaum nws tas txiv Ntsuag Lwm ob tug mus nyob ua ke tau ib xyoos ntau. Zoo sab, meb kuj sib paub tim lub teb. Thaum twg pum ncu txiv Ntsuag Lwm ces saib koj. Saib koj ces ncu txiv Ntsuag Lwm ces tas koj tub ncu txiv Ntsuag Lwm ua phooj ywg ces. Nuav yog peb noj mov taag ces peb yuav moog ncig ua si saib tom paag dlej tauv ib, qhov peg hauv kws yuav moog rua peg Pam Cab, yuav pum moog rua tim roob Pham Ngoj hab tim roob Phu Huam, tom qhov chaw kws puab cov camp kws puab tuaj, puab cov phab nab ngas tuaj nyob su, es puab yuav moog ua dlej ua num nyob peg lub dam ob. Peb moog txug tod ces peb yuav tawm rua tej qhov chaw kws zoo tawm, ntseg num rua tim tej u, ncig ua si taag ces peb mam rov qaab lug na. Ntawm nuav yog ib lub zog nplog ntawm ncauj ke kws tshuam rua ntawm ncauj ke kws yuav moog rua peg zog Pob Zeb Tsuv, ib lub zog nplog. Saib ntsoov rua tid ces yog roob Phw Xev na. Ces peb moog rua tom qhov chaw dlej Naj Cab tshuam tod yeej yog thaj tsam le kws 20 tawm 30 nas this hab os, lam moog txug na. Saib rua ntawm tej ntug kev nuav ces mej pum ib txha tes tej nyuag tsis muaj dab tsi, tsuas yog tej nyuag hav txiv yeem los moog rua tej nyuag qub teb los tej nroj tsuag nyob pawg pes lug rua tom tej, hab mej pum tej nyuag teb kws puab muab tshuaj tua tuag lab pis vog ntawm tej los yuav tej qhov nyuag aav nyob ntawm tej ntug kev ntawm tej coj lug tau tsim vaaj tsim tsev los lawv tej nyuag ntug kev no. Mej moog zuj zug rua tom no ces mej pum puab ua laj ua teb ntau zuj zug hab pum tej ntoo yaas. Mej yuav pum rua, moog ze zuj zug rua tom ntug dlej ces mej yuav pum puab ua tej teb ntoo yaas na, tej qub laj qub teb rau pis dlug rua ntawm tej. Es ntawm tej ntug no ces mej saib ntawm tej ces ib txha ces yog ntoo yaas xwb os. Kuv tso kiv ceev tsawv es sub txhaj le moog txug sai zog rua tom hav dlej, hab kuv kuj muab txav me ntsis me ntsis lawm. Peb nce no rau saum ib theem rooj nyob saum no na. Saib saib, mus txug saum saib puas pum dleb os. Peb cov kws mus ua si tod ces peb muaj plaub tsib leeg, muaj kuv, ces Yeej Hawj tus nyob sab laug kws nthav dluav hov ntawd tus chauffeur, Pam Ntxhais tus nas dlaj, Tub Zuag tus tseem hluas hov ntawd, ces Suav Ntxawg tus nas dlawb, Txooj Maiv yog tus naav xim fab. Peb tawm num ua si ib nyuag plag thaij duab tag ces peb ho rov qab nce tsheb ces peb ho mus tuaj rau tom ntej, kom mus ze zog rau tom ntug dlej hab. Mej pum no ces txuj kev puab ua mus rau tom lub dam thib ob ces luag yeej luam pob zeb luam yaas tsov xuav na. Thaib yog tus kws tuaj peev hab ua cov kev no, ua kev zoo ua, zoo hla mus ua dlej ua num rau tod. Es tej ntug kev muaj tauj muaj tej nyuag txiv yeem, mej pum tej nyuag tsev nyob ntawm tej ntug kev no yog puab cov tuaj ua xa nas thaib kws ua teb, teb yas, twm yam teb, teb tsawb tej no. Txug ntawm tej no mas yeej saib tej toj roob hauv pes no mas khuv sab kawg. Yeej cov has lug txaj ces puab yeej xaav has lug txaj na, cov kws quaj los yeej xaav quaj, cov seev los seev. Tej nyuag zej zog ua dlawb plig no yog cov tuab neeg kws tuaj nyob ua xa nas thaib, ua teb ntoo yas. Mej pum lub roob yag leeg rau tim u ces yog cov laj roob kws nce mus rua Phu Huam kws nyob tom ntug kev na. Tej hav txiv yeem mej pum tsau ncab ntawm tej ntug kev hov yog ntoo yas os. Cov nuav mas peb kuj tsis tau muaj sij hawm ntse ntsug puab tham hab puab mus teb tag lawm tsis muaj tuab neeg nyob tsev. Tab sis feem coob yeej yog Moob na, feem coob yeej yog Moob. Nplog nuav tej kuj muaj hab los kuj tsis paub. Ntawm peb moog no ces yog ntawm taw roob Phw Xev na, nplaug lug moog rua huv Paag Dlej Tauv os, Paag Dlej Tauv ib na. Ces tej toj roob hauv pes no yeej muaj tej qhov kuj khuab luab kawg lawm hab, tab sis puab yeej muab nteem ua kev tug yeeg hla mus rua tod lawm. Txuj kev no kuj puab kuj luam tau zoo hab, kuj tsis muaj qhov taiv taig, kuj zoo hla tau ceev huv si. Ok, ces peb mus ze zuj zug rua tom ntug dlej na no na. Peb pum puab cov tuaj ua xa nas thaib ces puab ntawm tej nyuag tog tog tsev ces puab xov vaaj ua cog tej khoom noj khoom haus, npaaj rua puab tau tuaj ua laj ua teb no. Teb yas feem ntau. Saib tim tej ntug kev ces puab yeej ua tej nyuag teb, muab hlawv lossis muab tua tuag dlaaj quav rua tim tej. Tej no av pob los mus txhub kev puab muab thob tawm, no mas ntshe yog pob thaum caij ntuj nag no lauj. Ces peb lug ze zog lawm, peb lug ze zog rua tom ntug dlej lawm. Mej pum cov tsev dlawb vog rua tid yog puab cov camp, puab cov pha nas ngas tuaj ua dlej ua num. Peb mus tsis dhau qhov rau tod lawm, qhov puab cov kwv tsav tsheb no puab yeej paub meej has tas peb yuav mus tsis tau ntxiv lawm ces puab kuj tsis kam ntxiv lawm. Peb tseg rau ntawm tej ntug kev no, nuam saib toj roob hauv pes, tej qub tsuj qub neev, peb cov tuab neeg tau ib txwm nyob teb chaws no lawm xwb. Dhau no ces peb yuav rov qab mus tom zog lawm. Mej saib ntsoov tid yog roob Phu Huam na. Ces peb tsuas lug txug ntawm no xwb os, ces peb yuav ntseg ntawm no ces peb yuav tawm thaij duab hab nuam rau ub rau no lawm xwb. Cov kwv tij phooj ywg kws hmov hab tshua, peb muab sij hawm ntseg ntawm no ib nyuag plag, mej pum lub roob tsaus nyog nyob tim npoo ntuj tid yog lub roob Pham Nkuj. Thaum u xyoo 77 peb tsiv tim Tsoob Yag lug nyob rua tid na, es peb lug lua cov kwv tij Nplog Lab nyob rua tid. Saab nyob kwv ze ze es saab laug ho ntawd nce hlo rua sau tias yog Phw Xev os, ces dlej Nab Ngwj yog nyob pluj nplai tom kwj ha tod, Naj Cab lug peg roob Pham Nkuj ho ntawd lug ntsaub rua huv, Naj Cab tshuam nyob tod na. Tab sis peb moog tsis txug saab tod, lawv kuj tig los mus rua tom ntej no, no yog roob Phu Huam, ces tig los mus rua ntawm paag dlej tauv kws kis nyuas kws Naj Cab hab Naj Ngwj lug sib tshuam yaag tog ntawm no. Tam sim no puab muab dlej tso nqhuab ntau heev na, mej pum tej nyuas khoom pov txwv lab pig vog tshwm tid yog dlej nqhuab lawm. Thaum u mas ntawm tej no mas muaj tsab ntoo ntau heev na, tab sis puab tom qaab no puab muab cov tsab ntoo no tshu coj moog siv taag lawm. Tim no puab lub camp kws puab tuaj, cov phab nab ngas kws tuaj moog chaw nyob chaw su ua hauj lwm tsuas peg lub khaj na, yog lawm yom. Luag txawj luag ntse ces luag tuaj ua hauj lwm tej yam luj hov ces luag tau chaw zoo nyob ho yug li ces yug lam vuv tej nyuag zoo li lub ntawm nuav xwb na, nyob ua khaub hlab quaj tsawv, plaub tshau quaj tog li nuav xwb os. Tog yug kov sib yeej luag, ho luag li ces luag ua sab sab luag los luag nyob es txag zag li nuav na, ces puab xav xav tuaj ua. Es thaum ub peb nam puj peb caij nkoj lawv tug kwj teg no rau nraag ua ntawd na, lawv no, tab sis thaum ub mas muaj muaj tsab ntoo heev os, muaj muaj tsab ntoo hab thaum ub tsis pum dlej puv dlua no, nws tsis pum cov aav lab vog na no. Kho sab kawg na, rov qaab lug pum tej qub tsuj qub neev kws peb taug kev ib lwm xwb na, tsis yog ntau lwm, tuab lwm dlhau plhawv lawm xwb los yeej tseem ncu kawg nkaus hab os. Peb tuaj peb roob Pham Nkuj peb ua saib nraag khaaj ces puab taw teeb lab lab tim nuav ne, thaum tsaus ntuj na. Cov lug txaj zoo zoo, kho kho sab lug, tej no ces khaaj nyob tso nraag nuav lawm yom. Tso tom nuav lawm. Thaum ub nam puj peb caij nkoj lawv hov tso nraag ub. Puab muab tso no ces muaj ntau lub koog pov txwv tawm tuaj lauj. Pob ntoo puab ntxav taag os. Thaum peb nyob Pham Nkuj ntuj ces ntshai nkoj pob ntoo. Cov tsab ntoo. Lub roob tid yog Phu Huam. Qhov lub tsob tom no yog Phu Qhov Qhuais los? Roob Kub Twm ces Qhov Qhuais tag. Ub, sau los kuv xav ntawd muaj tsaj hab pob. Tej ntoo yas no mas ntshe. Zaj tug tug tid yog ntoo yas xwb los hav zoov ntoo. Hmoob li los yog Nplog sib sij quas ntab no. Hmoob li nkaus. Txiv yees, coob quaj ple quaj zom zaws ces puab tau zoo nyob ntawm tej kis ntoo hov heev yom. Thaum Hmoob ntlav peb, peb tuaj luaj teb ntoo yas rau Hmoob yog tim. Peb mus yuav los txug rau tom ntug dlej, txug tsis ntawm puab lub camp kws puab cov tuaj ua hauj lwm rau lub Nab Nwj ob tuaj ua hauj lwm tod. Peb mus tsis tau lawm vim yog puab tsis pub mus. Peb muaj sij hawm nuam toj roob hauv pes, peb pum tau tas lub paag dlej tau ib puab muab tso qhuav tub heev lawm. Ces peb nuam toj roob hauv pes pum tshoob Phw Xev, tshoob Phu Huam, tshoob Phu Qhov Qhuais, ces peb rov qaab lug lawm. Daim nuav kuv ua lug kawg le nuav. Daim thib ob kuv yuav ua mus rau peg Moos Cab lawm.